Ура, табаарыстар! Өрөспүүбүлүкэ 100 сыллаах өрөгөйдөөх сылынан! Улуус дьаһалтатын коллективыгар ура! Нэһилиэк дьонун ситимэтик күөх маайынан уруйдаан иһэллэр Таатта нэһилиэгин дьаһалтатын үлэһиттэрэ. Ура, табаарыстар! Таатта нэһилиэгин баһылыга Егор Иннокентьевич Павлов, нэһилиэк депутаттарын сэбиэтин председателэ Александр Иннокентьевич Шарин, профсоюз председателя Татьяна Никитична Кузьмина. Дьаһалта бары үлэһиттэрэ нэһилиэк олохтоохторун Күөх Маай, Үлэ, сомоҕолоһуу бырааһынньыгынан, өрөспүүбүлүкэ үбүлүөйдээх сылынан эҕэрдэлииллэр. Бырааһынньыктааҕы параады салгыыллар киһи быраабын уонна көҥүлүн көмүскүүр органнар, прокуратура, мировой суут, суут приставтар, Таатта оройуоннааҕы салаатын колонналара. Ура, табаарыстар! Үөрэ бута көрсүбүт ааспыт сайын тыа баһаара ыганньан кэлбитигэр түүннэри-күнүстэри турууласпыт экология кэтэбилин Тааттатааҕы инспекциятын, Таатта ойуурун хаһаайыстыбатын, Якут лесресурс авиакириҥэ үлэһиттэрэ колоннатын. Ура! Быйыл тэрилтэ үлэһитин ахсаана кэҥээн, 21 үлэһит эбии ылылынна. Национальнай бырайыагынан саҥа техникалар кэллилэр. Күөх маайынан ура! Уруйдугун айхалларын 100 сүүрбэгэ сирэттээх Таатта Автодор акционерное общество үлэ коллективин. Ура, табаарыстар! Улахан тэрилтэ быйыл суоллары көрүүгэ-истиигэ Чурапчы суолугар Халыма федеральнай суолун Томполугар Алтаны үс биэригэр дылы Уолба, Уус Таатта, Ытык Күөл, Харбалаах, Чычымах хайысхаларынан республиканскай суоллары көрүүннэн-истииннэн үлэлии-хамсыы сылдьар. Үлэлэри главный инженер Харайданов Егор Егорович, участок начальниктара Николаев Дмитрий Николаевич, Мандаров Дьулустан Васильевич, бригадир Павлов Иннокентий Иннокентьевич, иилээн саҕалаан салайар тутуу бригадата үлэлиир. Халыма федеральнай суолун уонна республиканскай суоллары көрүүнэн-истииннэн сылы эргиччи эксплуатация учаастага начальник Чашкин Савелий Михайлович, суол маастара Боппосов Михаил Васильевич, Луковцев Михаил Романович, бригадирдэр Корнилов Александр Никитьевич, Египетин Николай Илларионович, үлэни өрө улахан коллективка ура! Үлэҕэ көстөрө норуот өркөнө, кытаанах дьулуура, дириҥ санаата. Ура! Таатта Автодор акционерное общество коллективыгар ура! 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 Бар дьоҥҥо уоту, үөрүүнү, сылааһы аҕалар энергосбыт үлэһиттэригэр уруй айхал! Уотунан хааччыйар тэрилтэлэргэ ура! Туругурдун күөх маай! Эйэ, үлэ бырааһынньыга! Күөх маайынан доҕоттоор! Үлэ сомоҕолоһуу бырааһынньыгын ураа хаһыынан көрсөр Таатта хаһыат автономнай тэрилтэлэрэ редакциятын 14 сылын Саха Республикатын Гражданскай сүрүн эрэдээктэр Анна Константиновна Косельская салайар. Туругурдун күөх маай! Ура! Сандал саас уонна үлэ бырааһынньыгынан уруйдуур ааспыт сылга тэриллибит 125 сылын бэлиэтээбит киин балыыһа коллектива баабынай бырааһынан Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын үтүөлээх үлэһитэ, үрдүк категориялаах организатор быраас Сардана Владимировна Кононова үлэлиир. Ааспыт икки сылга хамсыгы утары үлэҕэ улууспут эмчиттэрэ кырдьык даҕаны идэлэригэр бэриниилээхтэрин көрдөрдүлэр, улахан тургутууну аастылар. Дьоммут-сэргэбит доруобуйабыт көмүскэлигэр бары билиилэрин, кыһамньыларын уурдулар. Нэһилиэнньэ олоҕун уһатыыга, ыарыыны, өлүүнү аччатыыга, олох саҥа ирдэбилин толорууга улуус эмчиттэрэ толору бэлэмнэр. Киин балыыһа коллективыгар Ура! Хас биирдии киһи өйдүөхтээх. Мин доруобуйам мин илиибэр. Чөл олоҕу тутуһуон уһун үйэни. Киин балыыһа үлэһиттэригэр Ура! Туругурутун күөх маай! Ура! Үлэһит үтүө дьоҥҥо уруй айхал! Идут работники санитарно-эпидемиологической службы Таттинского района, стоящие на страже здоровья и благополучия населения Таттинского улуса. Чистая вода, чистый воздух и чистая окружающая среда – это залог здоровья будущих поколений. Соблюдение санитарно-эпидемиологических норм и требований – это лучшая профилактика всех болезней. С праздником весны и труда! Ура! Да здравствует 1 мая! Ура! Бырааһынньыктааҕы колоннаҕа таҕыстылар улуустааҕы үөрэҕирии салалтатын үлэһиттэрэ. Колонна иннигэр салайааччыны солбуйааччы Охлопкова Зинаида Петровна, үөрэх үлэһиттэрин улуустааҕы профсоюзнай комитет председателэ Борисов Прокопий Васильевич, Таатта улууһун үөрэҕирии систиэмэтигэр барыта 5510 киһи үлэлиир. Олортон 332-тэ оскуола иннинээҕи үөрэх тэрилтэлэригэр, 1009-а оскуолаларга, 134-тэ эбии үөрэх тэрилтэлэригэр үлэлииллэр. Кэнчээри ыччаты иитэр-үөрэтэр киэҥ кэскиллээх үлэни тэрийээччилэргэ үөрэх улуустааҕы салалтатыгар уруй-айхал! Ура, табаарыстар! Улуус биир ситиһиилээх тэрилтэтэ Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх оскуолата! Ура! 75 көрүүнү үөрэнээччи тапталлаах кыһата. Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх орто оскуолата төрүттэммитэ 120 сыллаах үбүлүөйүн Айылҕа Зиновьев Софронов Алампа төрөөбүтэ 135 сылын, оскуола 861 үөрэнээччитэ 109 үлэһиттээх көрүстэ. Ура! Оскуола директора Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Анна Васильевна Мосоркина салалтатынан Россия 100 бастыҥ оскуолата бүтүн Россиятааҕы күрэх кыайыылааҕа, ЮНЕСКО ассоциированнай оскуолата буолан федеральнай государственный стандарт ирдэбилинэн предметтэри бэйэтэ үөрэтии, точка роста цифровой уонна гуманитарнай хайысхалаах киин арыллан, программирование, IT-технология, робототехника технопарката тэрилиннэ. Цифровая образовательная среда федеральный проект киирэн, цифровой үөрэхтээһин эйгэтин сайыннарыы, үөрэтэр үөрэтэр кыаҕы кэҥэтии сүрүн соругунан буолла. Бу үөрэх дьылыгар Москватааҕы педагогическай государственнай университет Наука в регионах бүтүн Россиятааҕы проекта киирэн, сөбүлэҥ түһэрсэн, оскуолаҕа медицинскэй, Играчайтан техническэй, педагогическай уонна медиа класстар арылыннылар. Бүтүн Россиятааҕы Инникигэ хардыы научнай-практическай конференция ассоциированнай кыттыылааҕа буолары ситиһэн, оскуола үөрэнээччилэрэ быһа Россия үрдүкү конференциятыгар кыттар кыахтаннылар. Оскуола үөрэнээччилэрэ научнай чинчийэр үлэнэн утумнаахтык дьарыктаналлар. Ол курдук учууталлар Кривигина Софьина Романовна, Петрова Евдокия Владиславовна, Старостина Галина Семеновна, Павлова Маргарита Егоровна, Климентова Галина Дмитриевна, Хатылыкова Туяра Александровна салалталарынан конференцияларга кытталлар. Үлэһит коллективка уруй айхал, туругурдун күөх май! Ура, товарищтар! Парадка эрдээхтик хааман иһэр Таатта улууһун биир киэн туттаахтыыр оскуолата Авксентий Егорович Мординов аатынан Таатта лицея. Лицей директора, педагогическай наука кандидата Изабелла Александровна Сивцева. Ура, товарищтар! Быйылгы үөрэх дьылыгар 398 үөрэнээччилээх, 303 үлэһиттэ коллектив 2007 сыл түмүгүнэн Бүтүн Россиятааҕы творчески работающий коллективы школ, гимназий, лицей России көрүү кыайыылааҕа. Учууталлар ситиһиилэрин киэн тутта ааттыыбыт. Москва куоракка ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы математическай олимпиада кыттыылаахтарын, өрөспүүбүлүкэтээҕи түһүмэҕин кыайыылаахтарын Айя Николаевна Акимованы, Сардана Спартаковна Сэмячикованы, Анна Ивановна Татаринованы, Людмила Дмитриевнаны Саха АССР тэриллиитин сүүс сылыгар аналлаах бастыҥ учууталлары граннарын кыайыылааҕын Ольга Васильевна Корякинаны Быйыл түөртүн икки оҕо лицей боруогун аан маҥнайгытын атыллаата. 11 оҕо лицейи бүтэрэн олох киэҥ аартыгары үктэнээри сылдьаллар. 11 кылаас үөрэнээччилэрэ Альберт Попов будущий дипломант бүтүннүү республикатааҕы конкурс муҥутуур кыайыылааҕа буолла. Киин куттаах түбэни Бүтүн Россиятааҕы Открой себе ученого Шаг в будущее научно-практическай конференция кыайыылаахтарын, призердарын, финалистарын Петрова Аэлитаны, Протопопов Ярославы, Ханаев Афанасии, Охотина Эмильяны, Бурмистров Амиры, Григорьева Лилияны, Андросова Викторияны, Дорофеева Анны, Местников Евгении. Таатта улууһун биир бастыҥ оскуолатын коллективыгар айар-тутар үлэтигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Ура, товарищтар! Таатта лицейин коллективыгар ура! Салгыы иһэр Албан аат толору кавалера, биир дойдулаах буойун Дмитрий Ананьевич Петров аатын сүгэр Ытык-Күөл иккис нүөмэрдээх оскуолата. Ура! Оскуоланы 2014 сылтан дьоһуннаахтык салайар Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Дмитрий Вячеславович Сергеев, коллектив профсоюһун председателэ Иван Федорович Фанарин, оскуолаҕа уопсайа 327 оҕоттон 28 оҕо туйгуннук, 101 оҕо 4-5 сыанаҕа ситиһиилээхтик үөрэнэллэр. Россия уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһиттэрэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуннара, учууталлар учууталлара үөрэнээччилэри билиигэ угуйаллар. Киэн тутта ааттыыбыт. Республика таһымыгар ыытыллар Петровскай, Майаровскай, Даниловскай ааҕыылар, инникигэ хардыы научнай-практическай конференция хас да төгүллээх лауреаттарын, дипломаннарын, Всероссийскай олимпиада призердарын, үөрэх бастыҥнарын араас туһуннаах күрэхтэри кыайыылаахтарын, Неустроева Янаны, Большаков Урсуну, Посельская Яны, Аргунова Чэбэлиинэни, Шарин Кешаны, Халкаев Владигы, Гуляев Арсены, Гаврильев Арсены, Алексеев Саяны. Тарбах аттыас күрэх Гран-при хаһаайынын Деюкин Максимы, республика таһымынан ыытыллыбыт шахмат күрэҕин призерун Габышева Лилиананы, Дьонум бааллар да. республика таһымынан ыытыллыбыт оҕо олимпиадатын иккис миэстэлээх дипломанын Нестеров Айталы. Ура, табаарыстар! Сулустаах эстафета салгын саанан ытыы, киинэ, тустуу, хапсаҕай, сүүрүү спортивнай күрэхтэһиини күөлүгэр кыттар үөрэнээччилэрин кыайыылаахтарын Кычкин Алешаны, Тарабукин Айсены, Тарабукин Айталы, Борисов Володяны, Трифонов Петяны, Шалвин Сашаны, Габышев Дьулусханы, Степанова Нарьянаны, Кладкина Катяны, Орлосов Владигы. Оскуола коллективыгар, үөрэнээччилэригэр сааскы бырааһынньыгынан Уруй Айхал! Ура, табаарыстар! Үөрэ тэтэтэр сүөҕүҥ, бүөҕүн төрдүс сылын оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕону иитэн таһаарбыт Кэнчээри оҕону сайыннарар киин үлэһиттэрин Ура! Салайааччы Федорова Гульнара Ивановна, профсоюз председателэ Голикова Татьяна Николаевна салалтатынан уһуйаан үрдүк таһаарыылаахтык үлэлиир. Ким баҕарар киһи буолан тахсар укулаата оҕо саадыгар ууруллар. Оттон дойдубут сайдыыта, кэскилэ, иитээччилэр илиилэригэр буоларын уһуктаан хас биирдии үлэһитэ үчүгэйдик өйдүүр. Этигэр оннук сыал туруорунан үлэлиир. Кэнчээри оҕону сайыннарар киин үгүс түүрээни киллэрдэ. Таптыыр Тааттабыт Кэнчээри ыччатын кэрэҕэ тарта, үрдүккэ сирдии, үтүөҕэ угуйа турдун! Кэнчээри уһуйаан үлэһиттэригэр Ура! Үлэ, эйэ, майгынаайытын уруйдуу айхаллыы көрсөр бу сылга Үөһүн сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн бэлиэтиир Сулусчаан оҕону сайыннарар киин коллектива Сэбиэдиссэй Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, гражданскай доблесть бэлиэ хаһаайката, сокуон уонна регламент хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлэ, Таатта улууһун Хабылык Хамыска Федерациятын бэрэссэдээтэлэ, Таатта улууһун дьахтар сэбиэтин чилиэнэ Елена Титовна Алексеева. Солус курдук сыдьаайа сайаҕас санаалаах, сайдам оҕону сайыннарар Сулусчаан кытта сайда турдун! Уруй айхал буоллун! Ура! Сүүс быһан аҕыс оҕону саҥа айымньылаах төгүрүнүүрэ чуораанчык оҕону сайыннарар киин Уруй Айхал! Салайааччы Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Таатта нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Готовцева Галина Пантелеймоновна. 2021 сыл түмүгүнэн сыл бастыҥ уһуйаана анал аат кыайыылааҕа. Уһуйаан базатыгар робототехникаҕа региональнай киин тэриллэр үлэлиир. Саҥа цифровой технологиялары киллэрэн нейротехнология аан дойдутааҕы айар проегар кыттан Пухов Слава, Петров Вова, Шестаков Буруйдан, Михайлов Витя хамаанданан үс миэстэни ыларга ситистилэр. Урукку ситиһиилэринэн кынаттанан оҕо сайдыытыгар саҥаттан саҥаны арыйар коллективка Уруй Айхал! Ура! Салгыы иһэр Таатта улууһугар биир бастакынан аһыллыбыт Туйаара уһуйаан коллектива Ура! Колоннаны салайан иһэр норуот үөрээбитин туйгуна, профсоюз председателя Васильева Наталья Борисовна, Уһуйааны Россия үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ Труецкая Александра Васильевна салайан үлэлэтэр. Тэрилтэ 35 үлэһиттээх, 100 оҕону хабан иитэр, үөрэтэр. Туйаараларга күөх маайынан ура! Эһигитигэр иһэллэр ытык күөллээҕи Березка детсад коллектива. Ура! Коллективы салайар эдэр эрчимнээх сэбиэдиссэй Алексеев Алексей Алексеевич, профсоюз председателэ Варфоломеева Анна Серафимовна, саҥа кэм ирдэбилигэр сөп түбэһиннэрэн оҕо эргиччи сайдыылаах буоларын туһугар билиилэрин, көрүүлэрин, кыһамньыларын ууран өр сылларга үрдүк суобастаахтык үлэлии сылдьаллар Саха Республикатын үөрэҕин туйгуннара Софронова Азалия Дмитриевна, Пономарева Евдокия Егоровна, Егорова Екатерина Давыдовна. Березка детсад үлэһиттэригэр Уруй Айхал! Ура! Энчирэн, туругура туруохтун, күн туллуктарыгар Ура! Айхал! Хааман иһэр оҕо дьоҕурун сайыннарары талаанынан иһэр сыалла Таатта улууһугар Сатабыл оҕо айымньытын дьиэтэ. Быйыл Сатабыл иһинэн барыта 10 куруһуок түөрт хайысханнан үүнэр кэскили сайыннарар. Ытык күөл ортолоруттан уопсайа 500-тэн тахса оҕону хабан дьарыктыыллар. Директор Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Россия хас да төгүллээх чемпиона Баһылай Тыа Алгыстаана Сырдык Ай сатабыллаахтык салайар. Таатта инники кэскилин иитэр, үөрэтэр айымньылаах үлэлээх сатабылларга Уруй Айхал! Ура! Көрсөбүт эдэр натуралистар станцияларын коллективын Ура! Туругур туну көх май! Директор Николай Николаевич, директор иитэр үөрэтэр үлэҕэ солбуйааччыта, Россия уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ Наумова Анисия Дмитриевна салайааччылаах эбии үөрэхтээһин тэрилтэтэ эдэр натуралистар станциялара улууска, нэһилиэккэ, эколого-естественнай хайысхаҕа үрдүк таһымнаах үлэни ыытан, улуус сайдыытыгар үгүс кылаатын киллэрэр. Туругур туну көх май, үлэ, саас бырааһынньыга! Дьон-сэргэни сомоҕолуур, элбэх общественнай түмсүүлээх, норуот уус-уран айан-тутар дьоҕурун сайыннарар, айымньылаах үлэ үөһүгэр сылдьар, сырдыгы кэрэни тарҕатар, үйэлээҕи үксэтэр улууспут культуратын үлэһиттэригэр Уруй-айхал! Кэрэни кэрэһэлиир, сырдыкка сирдиир, үйэлээҕи үйэтитэр үлэлээх Таатта улууһун норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрин Ура! Салайааччы Гаврил Гаврильевич Вырдылин коллективка 35 үлэһит айар тутар. Күөх баайынан, сандал сааһынан. Ура хаһыынан көрсөбүт, кэрэни кэрэһэлиир, сырдыгы саҕар Федот Семенович Аргунов аатынан Тааттатааҕы оҕо искусство оскуолатын коллективын Ура! Директор Мария Александровна Попова, профсоюз председателя Сахаяна Григорьевна Колодезникова. Бу сылтан Ытык Күөл кииннэммит оскуолата алта филиаллаах үлэлиир. 800-тэн тахса оҕо кэрэҕэ уһуйуллар. Кэнчээри ыччат сайдыытыгар үлэлии сылдьар үлэһиттэргэ ура! Туругурдун Первый май! Ура! Күргүөмүнэни кэккэлэһэ хаамсан иһэллэр Ытык Күөл киин уонна Туллук Чаан аҕа библиотекатын коллективтара. Ура, табаарыстар! Илиини сырдыгы тарҕатар, өй-санаа баайын, культуратын норуокка тиэрдэр библиотекалар бэриниилээхтик үлэлииллэр. Ыам ыйын ыраах сылааһын иҥэрэр, үс куттуун сырдаммыт үөрүөҕүҥ, үтүмэн үтүөнү курдук түстүөҕүн, үйэлээх өй-билии уйатын тутуоҕун. Уруй айхал библиотекаларга! Ура! Салгыы иһэр Ытык Күөллээҕи Таатта литературно-художественнай музей-заповеднигын, хартыына галереятын уонна Таатта кыраайы үөрэтэр Албан аат музейын үлэһиттэрин колонната. Норуот киэн туттар дьоммутун үйэтитиигэ үлэлэһэр айар үлэһиттэргэ уруй! Салайааччы Саха Республикатын культуратын туйгуна, Нуучча географическай уопсастыбатын Тааттатааҕы салаатын салайааччыта Таппыров Владимир Дмитриевич. Колоннаҕа тэҥҥэ хаамсан иһэр, билигин Саха Республикатын национальнай художественнай музейын салаата буола үүммүт Тааттатааҕы хартыына галереята. Таатта улууһун дьаһалтатын иһинэн тэриллибит Таатта кыраайы үөрэтэр Албан аат музейа 2017 сыллаахтан үлэлиир. Ура, табаарыстар! Күөх баайы уруйдаан иһэллэр биһиги улууспутугар ахсыс сылын үлэлиир 2021 сыл түмүгүнэн республикаҕа биир бастыҥ көрдөрүүлээх Мин докумуоннарым киин Тааттатааҕы филиала. Ура! Сүрүн специалист Корякина Наталья Юрьевна. Туругурдун күөх маай! Ура! Дохсун ураа хаһыынан, уруйдаан-айхаллаан көрсүөҕүҥ, Тааттабыт олоҕу тупсарын торумнуур, толкуйдуур сорукка тоҕус уонустар сыл тухары үлэлээн кэлбит үп салаатын үлэһиттэрин. Ура! Быйыл Тааттаҕа үп салаата тэриллибитэ 90, Саха Республикатыгар үп министерствота тэриллибитэ 100 үбүлүөйдээх сыллара. Ура! Үлэ коллективы Аргунов Роман Иванович салайар. Солбуйааччы опыттаах финансист Эреков Николай Николаевич. Үлэни өрө туппут дьоһун коллективка уруй айхал буолуохтун! Хааман иһэллэр 2021 сыл балаҕан ыйын бастакы күнүттэн үлэтин саҕалаабыт Таатта улууһун дьаһалтатын кииннэммит бухгалтерията. Тэрилтэ салайааччыта Протопопова Клавдия Ивановна, профсоюз бэрэссэдээтэлэ Андреев Валерий Николаевич. Тэрилтэҕэ уопсайа 61 киһи үлэлиир. Ол иһиттэн нэһилиэктэргэ 30 киһи. Барыта 66 тэрилтэ бухгалтериятын үлэтин хааччыйар. Туругурдууну күөх маай! Уруй айхал үлэ киһитигэр! Ура! Салгыы иһэр Саха Республикатыгар Россия Федерациятын Биэнсийэ пуондатын салаатын Таатта улууһугар килийиэн сулууспата. Ура! Эйэ, үлэ, күөх маай бырааһынньыгын үлэ коллектива Постникова Елена Георгиевна салалтатынан таһаарыылаахтык үлэлээн, сүрүн үлэ хайысхаларыгар республика таһымыгар бастыҥ үлэ көрдөрүүлэринэн көрсөр. Туругурдун күөх маай Тааттатааҕы пенсионнай фонда управлениетын коллективыгар ура! Параадка хааман иһэр Россельхозбанк коллектива. Уруй айхал! Баан Таатта улууһугар 16 сылын Колокольская Елена Николаевна салайааччылаах республикаҕа таһаарыылаахтык үлэлиир. 2022 сылга сельскэй ипотека үс бырыһыаннаах үлэтин салгыыр уонна атын да чэпчэтиилээх өҥөлөрүнэн туһаныҥ диэн баан үлэһиттэрэ ыҥыраллар. Уруй айхал! Эрэллээх Россельхозбаан үлэһиттэригэр ура! Үлэ, эйэ, саас бырааһынньыгын уруйдууллар Алмаз Эргиэнбанк акционернай коммерческай общество Ытык Күөллээҕи эбии офиһын үлэһиттэрэ. Ура, табаарыстар! Салайааччы Аргунова Майя Борисовна, Саха сирин биир бэлэм кредитнай финансовай тэрилтэтин республика биир бастыҥ баанын үлэһиттэригэр сандал саас уонна үлэ бырааһынньыгынан уруй айхал буолуохтун! Ура! Болуоссакка киирэн спорду, чөл олоҕу өрө тутааччылар, көҕүлээччилэр, уһуйааччылар, көрсүҥ Таатта улууһун физическэй культураҕа уонна спортка комитетын уонна Иллар Георгиевич Федосеев аатынан Тааттатааҕы оҕо спортивнай оскуолатын спорт комитетка биэс киһи үлэлиир начальник норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах судьуйа, мас тардыһыытыгар Сахаада маастара Андрей Прокопьевич Сидоров. Илларион Георгиевич Федосеев аатынан Тааттатааҕы оҕо спортивнай оскуолатыгар 600 оҕону спорт тоҕус көрүҥэр 23 тренердэрдиир. Директорынан остуол тенниһигэр Россия спордун маастара Георгий Михайлович Саварайкин үлэлиир. Уруй буоллун спорду көҕүлээччилэргэ! Ура! Хааман иһэр үлэ уонна социальнай көмүскэл управлениетын Тааттатааҕы эрэл сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору чөлүгэр түһэрэр киин Таатта улууһун доруобуйаларыгар хааччахтаахтар обществоларын үлэһиттэрин колонната. Ура! 2022 сылга Таатта улууһугар тэриллибитэ 30 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир социальнай управление үлэһиттэригэр уруй айхал! Начальник Тарасов Михаил Петрович тэрилтэ барыта 37 үлэһиттээх. Тааттатааҕы эрэл сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору чөлүгэр түһэрэр киин үлэһиттэригэр ура! Директор Саха Республикатын гражданскай инициативаларын туйгуна Дедюкина Елена Николаевна. Тэҥҥэ хамсан иһэр Таатта улууһун доруобуйаларыгар хааччахтаахтар обществоларын үлэһиттэригэр ура! Председатель Надежда Семеновна Белолюбская. Күөх маайынан туругурдун саас, эйэ, үлэ! Ура! Күөх маайы уруй Николаевна буолаллар. Үлэҕэ бэриниилээхтэрин көрдөрөллөр. Күөх маайы айхаллаанын сандал сааһы уруйдаан иһэр тыа хаһаайыстыбатын управлениетын управлениетын колонната. Ура! Начальник Михаил Ильич Нафтагаев. Барыта сүрбөтү бар, ол иттен он түт нәйлек специалисттара. Улус үрдүнэн уопсайа тыа хаһаайыстыбатын 3765 дьиэ кэргэн дьарыктанар. Ону таһынан 10 тыа хаһаайыстыбатын кэпэрэтиибэ. Тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар туруулаһар коллективка күөх маайынан уруй айхал буолуохтун! Салгыы иһэр быйыл ветеринарнай сулууспа Таатта улууһугар тэриллибитэ 90 сылын көрсөр Таатта улууһун ветеринарнай управлениета. Ура! Салайааччы Василий Иванович Баишев тэрилтэҕэ 2021 сыллаахха Өймөкөөн улууһун ветеринарнай сулууспата холбоһон билигин 107 летах медицина лечит человек, а ветеринария человечество. С праздником весны и труда, товарищи! Ура! Таатта ветеринарнай сулууспатыгар ура! Сандал саас бырааһынньыгын көрсөр баһаарынай сулууспа үлэһиттэрэ. Ура! Ытык Күөллээҕи бастакы нүөмэрдээх баһаарынай чааска Барбасытов Иван Игнатьевич начальнигынан үлэлиир. Бастакы нүөмэрдээх баһаарынай чаас үлэһиттэрэ улууска, нэһилиэккэ ыытыллар бары спортивнай, культурнай мероприятияларга көхтөөхтүк кытталлар. Быйыл саҥа КАМАЗ алта кууттаах анал техника кэллэ. Республиканскай турнирга хойуу буруоҕа киирэр анал аппараттаах күрэххэ биһиги быыһааччыларбыт үһүс бочуоттаах миэстэ буолары ситистилэр. Бу звено маастарынан үрдүк кылаастаах быыһааччы, пожарнай служба отличнига уонна ветерана Иван Владимирович Максимов үрдүк таһаарыылаахтык үлэлиир. Сэрэнэбит, умулларабыт, быыһыыбыт. Туругурдун үлэ, дьол бырааһынньыга! Ура! Күөх маайы уруйдуур Ытык Күөллээҕи почта сибээһин отделениета. Ура! Күөх маайынан салайааччы Попова Анна Семеновна. Ытык Күөллээҕи почта сибээһин отделениетыгар уопсайа 25 киһи бу хамсык уустук кэмнэргэ сибээс үлэтин тиһигин быспакка, клиеннарга аанын саппакка норуот туһугар үлэлии-хамсыы сылдьар. Ытык Күөллээҕи почта сибээһин отделениета республикаҕа былааны толорууга, араас өҥөлөрү оҥорууга биир бастыҥ отделение буоларынан киэн туттабыт. Ол түмүгэр почтаны табаары таһарга саҥа суобар массыына, саҥа бэйэбит ананан кэллэ. Ура, табаарыстар! Туругурдун үлэ, туругурдун күөх маай! Эһигиннигигэ түһэллэр, нэһилиэнньэни нефть продуктанан хааччыйар Саха нефтегаз сбыт акционернай общество Аллара Бэстээх филиалын Ытык Күөллээҕи Азыр 71 уонна Туймаада нефть акционернай компания үлэһиттэрэ. Ытык Күөллээҕи 71 автозаправочнай станция салайааччыта Аргунов Александр Иванович. Заправка сэттэ мүнүүттээх Москва Халыма трассатын айыллыттарын уматыгынан хааччыйар биир сүрүн тэрилтэ. Үлэ, эйэ, дьол бырааһынньыгынан уруйдуур Таатта улууһун коммунистическай партиятын колонната. Салайан иһэр Таатта улууһун коммунистарын бастакы секретара, Саха сирин 100 сыллаах юбилейнай бэлиэ хаһаайката Надежда Семеновна Белолюбская. Ура! Күөх маайы уруйдууллар Таатта улууһун урбаанньыттара. Таатта улууһугар 637 урбаанньыт бар. Ура! Салайааччы Снежана Дмитриевна Варламова. Киэн тутта ааттыыллар. Рудецкая Александра Никаноровнаны, Таатта улууһун бастакы мецената, Таатта улууһун нэһилиэгин сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайката. Данилов Дмитрий Николаевич, Таатта улууһун бастакы мецената, Таатта нэһилиэгин сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайката. Никифорова Ванда Владимировна, Таатта улууһун нэһилиэгин сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына, за заслуги в предпринимательстве республики, за заслуги в области социально-экономического развития республики бэлиэлэрэ хаһаайыттара. Никифоров Виталий Михайлович, Таатта улууһун нэһилиэгин сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына, Николаева Зинаида Ильинична, нэһилиэк улуус общественнай олоҕун көхтөөх кыттааччыта. Кутугутов Никифор Леонтьевич, Таатта улууһун сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына, Россия автотранспортнай союһун бочуоттаах үлэһитэ. Начни и развивай свой бизнес. Будь с нами. Колоннаҕа тэҥҥэ хаамсан иһэллэр Саха Республикатын суол-иис транспорын үтүөлээх үлэһиттэрэ, ветеран суоппардар Лопатин Юрий Иванович, Протопопов Иван Семенович, Игнатьев Сергей Павлович, Марков Михаил Николаевич. Уруй боллону үлэ дьонугар! Ура! Туругурдуну күөх маай! Бүгүҥҥү үөрүүлээх үлэ саас параадын түмүктүүр, быйыл тэриллибитэ онус сылын көрсөр Чэбдик скандинавскай хаамыы кулууба. Тэрийээччи Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, скандинавскай хаамыы инструктора Павлова Маргарита Егоровна. Уруй айхал буоллун доруобуйаларын чэбдигирдэр, ону көҕүлүүр Чэбдик хаамыы кулуубугар. 2012 сылтан Ытык Күөлүгэр элбэх киһи үөрэнэн, билигин хас да бөлөҕүнэн хаамаллар. Билигин олох сайдан истэҕин аайы киһи доруобуйата кэбириир кэмигэр бэйэни көрүнүү хайаан да наада. Скандинавскай хаамынан дьарыктанар кулуупка уруй айхал буолуохтун! Ура!